Sige, asil mo. Yan, asil mo, sige. Sige, walang sundo, taasin lang. Walang sundo, taasin lang. Pull up mo na lang na maayos kahit malayo. Pull up mo lang. Basta pull up mo na maayos. Pagdating mo sa paint sa gitna, pull up mo lang. Huwag ka mag-hesitate. Pull up mo na maayos. Ha? Uli! Eh, wala! Ate na! Talo ba na? Open! Eh, ana! Eh, corner! Wala! Ay! Back! Sayang, okay lang. Let's go! Ayun na! Eh! Ay! Ayun na! Okay. Hey! Pick left! Wala! Balik! Babalik ako! Yan! Backshot ko! Hey, pick right! Uli! Uli na, boy! Wala! Hey, pick right! Switch! Wala! Switch! Wala, tira! Uli! Nice! Rito, onte. Hey! Matang! Sayang, nice pass sana. Hey, sige ako may pick right, bro! Nice shot! Good shot yun, sayang. Ready! Pick! Nice shot! Wala, back. Nice. Zone lang bro. Uli! Eh, wala! Ate na. Bro, isa lang. Tas, lapit ka. Go! Okay, baba. Hey! Nice shot. Ayun. Pull up mo na lang, bro. Hey. Pull up mo na lang na maayos kahit malayo. Pull up mo lang. Basta pull up mo na maayos. Pagdating mo sa paint sa gitna, pull up mo lang. Huwag ka mag-hesitate. Pull up mo na maayos, ha? Lapit mo pa, oo. Kahit one dribble, sabay angat. Malapit yun, ha? Bro, okay lang. Nice! Go! Ano, man tayo, hindi? Doon lang, yun na. Ayun na. Wala. Ayun na, bro. Hop, okay. Ayun na, pick. Parin ka. Hey! Parin. Pesa mo na, sawahin mo na agad, balik! Ayun na! Sige, asil mo! Yan, asil mo, sige! Sige, walang sundo, taasin lang! 5 5 0 10 9 8 7 6 5 4 3 nice! Talo ba na? Hello.
Wala na. Whoop. Eh, walang kamay-kamay. Uy, huli.